Hapu anglong abang ke sir, la hiri Ekal Vidyalaya aphan kipi atovar lo, Eklavya aphan. Anglong abang lo sir. Kalar bule ya. Pu mil lo sir. Maira sir, apni ko nangli muri be. To vang-o, additional director vang. Vang, vang, Rojit to vang. Vang. Oh, vang, chairman ta kuna. Ne, poho soboke diyo. কাৰোবাক poho নিদিলে আমাৰ বাকী থাকি যাব। Pini ke arni kasopi, pini karo arni. Ex EM aphan ke pun. Bukan paling dino. Hala happy ta lo. Happy ta lo la, pu Terang Sangho ta lo, headmaster. Aho, ta lo. Aho, aho. Wah, aho. Ko pini ta. MP dar pu. Oi, Lucas. Anar koi Lucas. Local, apuni mari diyo. Aru visit eta. MLA sir. Oh, MLA sir, ahi pal, pal, pal. Te MLA sir mane eri te. Abhijit. Abhijit, ar buno. Nang ati buno. Abhijit. Bawo sai tu dhon jara ta. Jingding tui kala dak tovar ka heno. Repairing pine pipo, la minor repairing pipo, major repairing dam pipo, heno jat. Lasi non abang ke akimi lo neli pen. Neli pen dak an abang ke allotment pi-etlo, lapen kam tame alangli nangchechaklo, non la March an ke petangdetpo, lapen ke contractor abang nangchechaklo, lapen April pen ke mesen atovar damlopo. Hala dak neli pen ke abang. Ladak an abang ke 5 kilometers abang ke pevarlo. Lapen 5 pen ako 5 kilometers an ke laphan 10 kilometers per kilometer ke labang ke black topping 5.5 wall. Retaining wall doji, drain doji. Lalo lapen dak pen abang ke hu Ompanai. Lapen Ompanai, lapen ke Birsingki Rongjangphong. Birsingki Rongjangphong anlo, lapen hu lapu ke Amtereng pen puan nangtiar bom nangkina chinilo. Laso atovar abang ke lake 5.7. 5.7. 7 lapen ke laso atovar abang ke kilometer 33. Lapen ke laso atovar abang ke, labang ke retaining wall doji, drain doji, lapen ke three coat black topping doji, WBM doji, laso tang kam abang ke chiklo jon 16 angbong rat aphan pipo. Lapen ke non tender korelo dak Ompanai Amri Chinthong asor si kachelang siksak do, kagri kene keponang. Lasi dak nangtum chinilo, chiniji la district hospital ason lo dak ta model hospital si do. Model hospital dak abang ke X-ray machine pen chenglok, ultrasound pen chenglok, lapen ke belek belek dak machine dopikji lapen doctor tame nangbat cheng. Lasi lahai avarsai tame dak do. Lapen non dak Degree Government College ke nangtum ta theklonglo, chinthonglo, kimbomlo, dhalai tanglo. La tame la gotei a project tovar pen chenglok. Neli Ompanai Rongjangphong atovar pen chenglok. Lapen ke Model Hospital pen chenglok. Lapen ke Government Degree College pen chenglok. Lapen ke dak veterinary guest house ta kimbomlo. PWD guest house ketangte dolang, lahai kapetang-etpo. Lahai pen nangtum ningkan hini MLA election aphrang isi dak Ompanai along isi kachelar asai angdeng nangtum theklong. La Model Hospital ke komantu pensi kam cheng? Non tender non last date ke 20, laso chiklo. Total ke kuti 5. Sir, la five, Ini compensation lason do ma sir, laso? Ave lake. Tovar an ke non ke ko central pen ban detlo, lapen ke dak ta pen lo ke compensation system nang ke ave. Labang ke ave. Contractor amen ke koson sir? Contractor amen ke Dam Construction Private Limited. Latum ke UP pen si. Mesen a contractor, mesen a contractor le pipe de pun. Lasi nangtum ta cherapdun.